Ciao. Bravo. Sì, no, sì, tutti quelli che sono dai centri in giù, là la signora. Cioè, ma sono Ma no, ma è tipo carico. Ma è tipo carico. Mai visto. Vediamo. Questo mai visto. Neanche sentito. Bella signori! Permesso, scappa. No, no, vien, vien. Mega corotto queste robe. Ciao, bene. Ascolta. Eh? Dime. No, niente. No, vedi che sono incasinato qua con la telecamera. Bravi. Buona, buona. Ma stai buono, cazzo! Basta. Ma è stra bravo. Bon, abbiamo già fatto. Che squadra? Quello era il Ci mettiamo di bravo, no? Appena se vede la sua roba. Ma neanche l'altra volta. Avevamo replay, Franz. Sì, hanno detto. Aveva qualcuno davanti. Io sono andato male, mi sa. Tranquillo. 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 Buono. Vabbè. Work in progress. Ah, tu Eva. Ah, bravo. Angolo. C'era un attaccante della Campania. Infatti la Campania ha vinto perché c'era quella. No. Cioè, prendeva palla, cioè, lanciava sempre palla, prendeva sta palla di petto, la teneva là, si girava e segnava. Poi c'era. basso ma grosso. Cioè basso. Ha fatto 1,70 ma grosso. Poi il Lazio aveva due esterni tecnici fortissimi. Poi aveva un, credo che avesse 11 capitano e mediano. Era capitano che era proprio uno serio, si vedeva proprio era. Sì, ma tanto più grande che altri. Boh, noi avevamo un due, cioè un tre, era più No! Boh, tanto, cioè, c'era più di qualcuno. Comunque aveva un centrocampista che era tanto, tanto forte. Prova tu. No, aspetta, no. Tre o quattro che si avvicinano. Oh, al limite, secondo me ragiona. Secondo me quello è Vabbè, ma Guarda, guarda, guarda. Ottimo. Neanche tu. maggior parte che si mette, questi sono migliori, metti. Tu fai le storie col filtro di bambino. Quello che fa, il bambino che c'ha il ciuccio qua, si gira. Però qui sono delle Ritrovo alle 9. Mi ha raccontato la che aveva ricevuto. Mi ha raccontato tutto. Lui sta andando via e sono andato via. E mi sta trasferendo. E non so più come comunicare. E per questo. Scegli! Ma lui è un coglione, ma come fa? Vai, vai, vai. Costa 2 euro e 2 euro. Costa 3 euro, fa da Bravo, Piero. 35 euro, ma adesso te lo devi dare. Buona, bravo. Buona. No. Enrico, corri! Poi! Però domani forse fai Enrico il panchino. 5-0 o 4-0? Perché uno è il stesso giorno, infatti. Che uno che era No, non so, qualche cosa così. No, ma non credo, cioè, non so se non c'era, non ho idea, non ho chiesto, però. Quando? Con l'abbonamento. Ha detto no. Ma è meglio Emanuele o Federico? Facciamo un gol. Cioè, tu sei al quarto cazzo. Boh, allora prime 10 sono sì. Però io come casino. Alexa. Dopo qua. Sarà semifinale, poi Juve vince che l'Atalanta sta vincendo. Non so, quello no, io anche non so. Calabrese di Inverno. No, no. Ma secondo me prima o poi Metti storia. No, non darglielo. Cosa fai? Cosa fai? Mi prudeva di Epic storia. Aspetta, devi vedere prima le storie. Però tu fai le storie, fai in luglio, però. Oh, oddio, oddio, oddio! Chissà. Oddio, 7 a 0. San Giovanni stiamo vincendo. San Giovanni stiamo vincendo. Giovanni, saluta. Saluta, saluta. Come stai? Si chiama? Sì. Come stai? Come stai? Domani Vai a vedere, vai a vedere. Sei quanto? Sei. Non è finito il primo tempo. Ema, Ema. Ma poi vai in giro che ti dava un barbone. Oh, sono assai... Oh, fa cagare che ne vedo questi. Secondo me anche l'inverno. Cioè, la fine non fa cagare. Questo sticker non è disponibile, infine c'era di rischiarlo. Oh, vai a vedere cosa dice. Ancora. Mando io, mando io. No, però. Ah, può essere. Ecco, guarda, Eva. Eva, guarda. Eva. È uno sticker strabello. Ah, ma però fammelo vedere. Ma dove devi? Vai, ma io... Forza, con le orecchie di fuori passa. Oliver. No, bro, bro, come. Ehi, ciao Fabio! Sì! Cambio, cambio, Diego! Grazie. Grazie. Ma sta cazzo di gamba, ma vuoi fischiare? Mi rispondo. Muore, muore! Come on, apre! Laure! Un poco. Gabriele, stai terminando la finale. Non mettiamo in difesa. Ok? Bravo, Simo! Allora vedi, è uscito tanto al Dai, dai, dai! Oh, dai, ragazzi, dai! Bravo. More. Davanti l'uomo. di allargarti! Dai, Momo! Alamin, asbok. Waay, yëngalal waay. Sali! Sali! Moje, moje, yaa ngi hors-jeu. Aywa. Dugal, dugal, waay. Yaay jigéen ak ball bi. Arrière. Arrière, Abdouka. Dai, Delco, dai, Delco. More. Ah, moo tax it di nga sonn de. 15 minutes de doo ko def. Yow, Mor, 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 boo duggee da ngay suus, da ngay suus. Mor, bàyyi sa ndigg bi ngay jàpp. Mor, Mor. Amore! Dai che due, dai che due. No. Ah, qua! No! Egli va a mettere il ballon. Vedrai dopo ti faccio vedere il Tacos, il Tacos al sushi, se vuole lo caso Filadelfia, One more. È la roba migliore che sono alla fine. Chiudi, chiudi! No, però era Dai, Simo! Bravo Simone! Bravo Simone! Dai, ma l'ho visto